Newsletter ta un, ja, eigenlijk bo por bisa ta un revista. Bo por bisa anteriormente, dieseis aña pasá, mi a kuminsá ku On Top Magazine. Anto bo mes sa mundu ta desaroyá, kosnan ta bira mas digital. Anto bo ta ripará ku bo tin ku bai mee ku desaroyo, pasobra si no bo ta bo ta ègt really keda pará un kaminda. Dus e magazine ku tabata un printed magazine, mi a disidí ku e tin ku subi un plataforma. Anto i nan nos a kuminsá ku Studio 24, huntu ku Studio 24 eigenlijk primordialmente ta un programa di televishon, pero ku ta buta su kosnan tambe online. Pero online ta mas manera mas barata tambe. Online ta mas hòt. Online ta mas hòt, no tin rules ku bo tin ku tene kuenta kuné. Ora bo bai semper na un plataforma ku por ta un planta òf so, bo tin ku tene kuenta ku sierto kosnan ku bo tin mag di bisa, bo tin mag di papia over di dje. Anto dor ku mi ta kere ku tin hopi kos di papia over di dje, semper manteniendo un liña bunita ku respetuoso, pero mi ta kere ku nos tin ku por papia tur kos. Anto un plataforma digital no ta restringí bo na absolutamente nada di eseinan. Bon, e plataforma, e plataforma a kuminsá hopi tempu, pero bo ta ripará ora ku bo dediká tempu na algu i eigenlijk bo ta definí kiko bo propósito ta, bo ta bai haña ku e ora ei bo ta bin haña ku e atenshon ta bin. Anto e plataforma bo por bisa ku el a bira popular asina ki mi por dun'el e por ta un ocho luna, ku el a kuminsá krese gradualmente. Anto awor aki, ya, e ta e ta un di e plataformanan mas konosí. Ku Kòrsou konosé. Bon, Zuleika ta un, ya, awor ki mi, bo bisa mi bo gaña mi mes ku mi ta hóben mas. Mi ta un adulto ku tin dos yu, mi tin mi mes business, unda ku mi ta un konsiderá mi mes un persona hopi outgoing, hopi open minded, hopi determiná, pero sumamente optimista i positivo. Sigur sigur. E echo ku mi ta sinti ku nos mester di un plataforma ku bo por ekspresá bo mes, unda ku bo por trese bo pensamentu, bo sintimentu, bo emoshonnan, anto ku tin semper tòg e echo ku tin amor i empatia den e plataforma. Hopi bia riba plataformanan. Tur tipo di plataforma bo tin tur tipo di emocion ta subi. Anto riba nos plataforma semper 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 ora ku bo ta lesa e kosnan ku bo tin ku lesa ei ku ta designá na bo, semper nos ke pa un hende por siña algu, siña ku e por pensa. Bo sa mi ta kere ku nos tin ku kuminsá pensa mas pa nos mes. Hopi bia nos ta mira un kos i si hopi hende ta di akuerdo, Claro, nos tambe ta bira di acuerdo. Anto mi ta kere cu nos mester mira un cos, asimila e cos, anto forma nos mes opinion, anto sin ke complace otro. Anto siña gewoon, siña mas. Pasobra tin mundo tin asina tanto cos pa nos siña, cosnan cu riba nos plataforma nos ta comparti cu eigenlijk tin hende no sa di dje. Anto esey ta mi mi e bunita di henter e cos aki. Anto mi ilusion di mira cu Ey bo tin un pais ku ta gusta buska informashon verídiko, ku tin gana di sa mas, anto ku por respetá otro su opinion sin ku nos tin ku por kibra otro. Bo kon manera dus ke pa mi kos ta importante. Tur hende tin un opinion, tur hende ta mir'é diferente, pero it's okay. Anto esei ta loke mi ke mi ke logra ku e plataforma aki, ku tur kos ku bo buta riba nan, ku si e ta den amor, den kresementu, den bondat, den empatia, It's okay. Ultimo pregunta, what's left, what's still left there to do? Well, tin hopi kos, Kòrsou bo ta mira ku falta hopi pa hende skucha nan, dus bo ta mira riba e plataforma nos tur ke papia, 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 anto esei ta buta ku nos ke pa hende skucha nos. Anto tin hopi kos ku nos ke hasi riba e plataforma, anto esei ta yiba bo wor aki, pasobra kon ku bai bin ora ku bo ta haña e tipo di informashonnan aki e ta yuda bo pa bo por build algu ku realmente bo community mester. Anto nos ta einan trahando diferente manera kon nos por logra di ta di un asset. Nos no ke pa un plataforma mas manera tur otro hende ku ta duna opinion so, nos ke pa ora ku bo subi e plataforma ei bo no ta sinti bo bo so, Ta un ta un hecho ku bo tin ku bo ta sinti ku hende ta ku bo, anto ku tin un ondersteuning. Paso tin hopi hende ifo ta sinti nan mes nan so. Anto e plataforma ei nos ke pa e ta bo friend. E no ta destructive sino e ta build bo. Anto ku bo ta sinti bo okay ta riba e plataforma ei.